God. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Good afternoon. Una na imbag nga aldaw oras tayo. Kanito tayo amin kakabsat. Welcome again to our Ilocano worship service. Malay ti Diyos. Kablaawan na kay amin itinaga niya po tayo nga Heso Kristo. And so it's time for us to start with our worship service. And open with me dito sa uti apo. Hallelujah. Dito Psalms 46, kunana dito, God is our refuge and strength, an ever-present help in trouble. Therefore, we will not fear, though the earth give way, and the mountains fall into the heart of the sea, though its waters roar and foam, and the mountains quake with their surging. There is a river whose streams make glad the city of God, the holy place where the Most High dwells. God is within her, she will not fall. God will help her at break of day. Nations are in uproar, kingdoms fall. He lifts his voice, the earth melts. The Lord Almighty is with us. Hallelujah. The God of Jacob is our fortress. Bless the name of our Lord. Hallelujah. Kunana pa dito, come and see the works of the Lord. The desolation he has brought on the earth. He makes war cease to the ends of the earth. He breaks the bow and shatters the spear. He burns the sheaths with fire. Be still and know that I am God. Kunati Diyos, I will be exalted among the nations. I will be exalted in the earth. The Lord Almighty is with us. The God of Jacob. Jacob is our fortress. Hallelujah. Praise God. Mapantay iti panag kararag but kantaan tayo man umana dete kantang ako na Jesus we enthrone you iti Ilocano ko na Jesus agtoray ka. Hallelujah. And let's sing this song prayerfully adan iti panagdayaw pananging tanok iti Dios. Hallelujah. Praise God. Jesus agtoray ka sikat arimi nga agtaktakder dito'y kimumi itantanog da kaapu bayat tipan nagrukbab mi sikat arimi ngagtak
kami, O Diyos o God. Hallelujah. Agrukbab, kanag Yes. dayaw ken ka. Yes. Sikati Diyos mi, sikati ari mi, O Diyos. Hallelujah. O may kahasus. Tapno nagkari ka, itibiyag mi, Apo. Tibiyag, tisagtugal, may sakar kami. Hallelujah, yes, O God. Iday-dayaw na ka. Itatanok na ka, Apo Diyos. Yes. Hallelujah. Praise God. Kaputo si kati may kari, nga may Hallelujah. tanong, kan may Hallelujah. dayaw. Hallelujah. Glory, Kaputo si kati glory. Diyos, sinaimbag-unay, Bless your saan name, pulos God. nga nagbalbaliw. Bless Agyamang your kami, name. Apo, manan, O Diyos, O God. Thank Ay, you. tinga ka nito, intan mo ka na kami. Hallelujah. Yes, Tapno praise ni God. kasta ag may sa kami, Apo. Agdayaw agserbikin ka, hallelujah. Iti kastoy nga wagas kan pamayan. O Yes. Lord Jesus, O God. Agyamang kami, Apo, just hallelujah. Di pa Hallelujah. pigsa, mi barong nga pigsa, amnes mi, biyag mi, Apo. Yes, God, amen. intan mo ka na kami mananitilenting nga kanito. Hallelujah. Agyamang kami, ti parang tultulong mo ka na kami, kadagiti Bless trabaho your mi, name. kadagiti amin Thank nga you, inaramid Lord, mi, for everything. tinted mo, nga balegi, ti maysa kan God, maysa in ka na our kami, lives, ti O God. panag, dakkel nga pa na ngay ayawan mo Thank ka na you, kami, Lord. katawat Thank ti you. dakas ka na pasama para kami, Oh. Apo. Agyamang kami unay, kadagiti adong at kinaimbag mo ti biyag mi. Hallelujah. Lord, may kari ka nga ron nga may tanok. May nga to, Apo Diyos, O God, ay tanagan mo lang, Apo. Iti may nga to, O Lord Jesus, awan Yes. sa bali, Apo Yes, Diyos, Amay. madaydayaw ka, agyamang kami. Magmi. Ikan kanahin nga pa nakarikrik namin, ti ayat kan Thank you, presensya, Lord. mi ti biyag mi. Thank you, O Lord. Lord God, kastamat ka di, Apo, ti aramidam, Bless kadagiti thy kakabsat, name. nga miki, Buhay na pagdaydayaw ka na kami, Apo Yes. Diyos, O Bendisyon God, ang hallelujah. Apo, nagiti Ang amin. trabaho ka, itibiyag, ti may sakan, may Nabagyan sa, ka Apo na ka na kami, kami. O God. Masapol na ka, Apo, O God. Awatin mi, Pangaasim, Apo, ti Apo Diyos. presensya mo, Dapat God. kam, dagiti kararuami. Trabaho kumakadagiti amin. kami ken ka. Apo. Hallelujah. Masapol Sagidam na ka, dagiti unay. puso ti Hallelujah. tunggal maysa. When Apo Diyos, O God. Hallelujah. Thank you, Panusinam. Ti Apo. Ti We paset. invite Ti your panagdaydayaw. Holy Ni Spirit, Apo your ken presence, ka. O God. Kan itinensi nga kanito manan. Apo maniputragay ka na we invite libas. you, Lord. Apo Diyos, O God. Tinagtitingan mi, Apo, Hallelujah. trabaho ka. Manaydayaw ka. Yes, O God. Ano nagiti kaya't tinadawatan nga mamumingambog nagiti kamanan. Hallelujah, Lord Jesus, O God. And we ask all these things in your mighty name, O Jesus. Amen. Amen. To Diyos. Hallelujah. Praise God, Mia. Thank you, Lord Jesus. When madaydayaw ti Apo, dayawan. Yes, yeah, ti mamisan pa kabaawan na kay amin, nga kakapsat. Praise God. Kagyaman kami ti panangitultuloy yung nga panakiad adda kada kami panaki for joining us again. Hallelujah. Iti nga kanito. Praise God. Hallelujah. Manipod ka kadagiti kakabsat dita kakabsat pamilya ayat ang tibiyag ita Pilipinas, Amerika, praise God, hallelujah. And Singapore, makikita mi nga adda kayo nga latang sumabsubaybay, miki adda kada kami, orepay, hallelujah, iti dita Hawaii, Italy, Spain, praise God, Macau, and yes, Hawaii, praise God, and sa di naman nga ayan ti may second mind sa, praise God, madaydayaw ti Diyos, hallelujah, and kat itultuloy tayo nga rod nga dayawan iti Diyos, praise God. And even kadagiti kakabsat, dito kakabsat dito United Kingdom, UK, Pastor James, hallelujah, praise God. Wan, itultuloy tayo nga dayawan ti Diyos, makipag-ukrad kayo dito, kanta ka na Pukaw ti Rabi, page 213, adakas nga pagkantaan nyo, turn with us, dito page 213.
da kano ti lyrics dita screen kakapsat. Praise God. Praise God. Ti tiempo kas la barquilla ti akapel, keti aldaw lumabas mabiit. No itaarabi itinupyo umay, kapsat ko nakasaganakan. Uwatoy tinupyo umay, unitarabi ag bukaw. Sabtem nga taanap nutirag nakasaganakan kapsat ko. Agsalukag kay nga rudi ti inaldaw, taasidigan ti ay na. No ti oras sa di kay ipapapan, kapsat ko nakasaganakan. Uwagtoy tinubyo umay, no'y tarabi at bukaw. Sabtem nga taanap nutirag nakasaganakan kapsat ko. Naisaga namon kapsat ipagsilawap, kastamat day tapagan anay. Nalabit tunubyo asideg janwangan, kapsat ko nakasaganakan. Uwatoy tinubyo umay, unitarabi ang bukaw. Sabtem nga taanap nutirag nakasaganakan kapsat ko. Nanganin mangagtipukaw ato'y umay, kalpasan ti kanito umay. Dagitila na sa lukag ti makapan, kapsat ko nakasaganakan. Uwatoy tinubyo umay, uno'y itarabi ag bukaw. Sabtem nga taanap nutirag nakasaganakan kapsat ko. Uwatoy tinubyo umay, unitarabi ag bukaw. Sabtem nga taanap nutirag nakasaganakan kapsat ko. Praise God, hallelujah. Sapay kumata nakasagana tayo amin kakapsat. Ta asidigan ti yaay ti Diyos ito'y page 18. He's coming soon. Gapo ta isuna umay iti saan nga agbayag. Hallelujah, praise God. Ti tiempo ipagtaal na, ti asi degen ngayay na, ti manubot iti parswa ni Jesus Apo ari ti gloria. Asidegen tiya ay na, apa nangalati kukwana. Nalabit bigat rabi iwan nual daw, tiyam ay ti dagi ti pagilasinan, ida aminen akparang, matumpala nagkaskas daaw, tanuin sa una kudong matumpan. Asidegen tiya ay
asidegen tiya ay na apa nangalati kupana nalabit bigat rabi iwenu aldaw tiya ay timang ispan amin tumet analinte hallelujah kumuyo dan tua sumabel into titrumpita mangit agraman kanta dagiti anhiles asidegen tiya ay na apa nangalati kukwana nalabit bigat rabi iwenu aldaw tiya ay di mangispan asidegen tiya ay na apa nangalati kukwana hallelujah nalabit bigat rabi iwenu aldaw tiya ay timang ispan. Hallelujah. Praise God. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Maray tayo. Ti Diyos, maray tayo. Ti Diyos. Kat, iyawat ko nga rod, iti adipan ti Apo, Pastor James, Pastor Jimmy, for the word of God. Maray tayo. Ti Diyos. Praise the name of the Lord. Madaydayaw ti Apo. Kablawang kayo amin nga kakabsat nga dumdumngeg kin makiadda iti daytoy nga fellowship tayo. Maragsakan kami unay kin ragsak mi ti agserbe. Kada tayo kin nangruna nga maidaydayaw kuma dayjay Dios. Nga iso nga daydayawin tayo, kinangayab kada tayo, nangawis kada tayo, ti panagserbe. Madaydayaw ti Dios. Dito'y libro ti Matthew Kapitulo 25. Daytoy ti masansan nga mabasbasa kin may kaskasaba. Ti pagsayatan na kakabsat ti sao ti Dios nga maulit-ulit daytoy ket sumaysayat kin sumam samit. Sugapuna nga ti daytoy nga oras kayat ko nga basahin ti libro ti Matthew 25 versikulo 1 nga inggan ti versikulo 13. Ti pagarian ti langit may padis tungarod kadagiti 10 ababbalasang. Ngayon nalada dagiti pagsilawanda. Ketrimwarda nga sumabait iti asawa a lalaki. Ketlima kadakwada tinampang. Ketlima dagiti manakem. Tadagiti naampang innalada dagiti pagsilawanda sanda anangikuyog itilana. Ngem dagiti manakem nangikuyog da tilana kadagiti basuda agraman kadagiti pagsilawanda. Idi nga rod nagbayag day dinobyo nagdungsada amin ket nakaturog da. Ngam ititinga ti rabi, adamay sa apukkaw, akon kunana, adtoy tinubyo, rumwar kayo asumabet kinkwana.
Idin amin dagiti babbalasang timmakderda ket tinarimanda dagiti pagsilawanda. Ket dagiti nampang kinunada kadagiti manakem. Ikkanda kami itilanayo. Tadagiti pagsilawan mi maiddepdan. Ngam dagiti manakem simmong batda akun kunada. Tapno di agkurang ti may paay kada kami, kin kada kayo, in kayo kadagiti aglako ket gumatang kayo, ti may paay kada kayo. Ket idi napanda, gimatang, dimteng ti asawa, ket dagiti adda nakasagana, simrekda akimuyog kinkwana, iti pagbudaan, ket ti ruangan napunitan. Iden mitten dagiti dadduma babbalasang ngagkunkuna, apo-apo, ilokatan na kami. Ngam simong batket kinunana, pudno kunak kada kayo. Saan kay ngam amaw? Maudi nga bersikulo. Agsalukad kay nga rod, tadikay ammo ti aldaw ken oras. Ijay maudi nga paset ko na, agsalukad kay nga rod, tadikay ammo ti aldaw ken oras. Ti Apo bendisyonan na kuma, tinalpasen nga benendisyonan na asa una. Dito'y kakabsat, iso ti makunkuna nga pangarig dagiti sangapulo ababbalasang. The Parable of the 10 Virgins. Daytoy kakabsat, parable, may sa kadagiti inararamat ni Apo Isos. Kadagiti panagministro na nakisasaw kadagiti tattao, babaen kadagiti pangarig. Addati dua nga mabasa tayo, amar-aramat. Dito'y makunkuna nga, the kingdom of God, kin makunkuna nga, the kingdom of heaven. The kingdom of God and the kingdom of heaven, isumit laeng kakabsat. Ita. Ije versikulo 1, ti pagarian ti langit maipadis nga rod kadagiti sangapulo ababbalasang, nga innala da dagiti pagsilawan da, ketrimwarda sumabait iti asawa lalaki. Dije 10 virgins, irepresentar na ti makunkuna nga iglesia. Ti iglesia nga binangon ni Apo Isos. Ti iglesia nga ginatang ni Apo Isos. Edi Acts chapter 20 verse 28. Ti makunkuna nga bagi ni Apo Isos, iso dagiti nakaikamkamangan tayo. Ijay umuna nga Korinto kapitulo 12. 12 nga nati 28. Ken iso ti nasubot ti dara nga kuna ni Pablo, ijay Ephesians chapter 1 verse 7. Daytoy nobyo ditoy, wenno asawa lalaki, awan sabali kakabsat no saan nga niapo tayo nga Hesukristo. Ije versikulo 2 ingana ti 4, idi nga dagitoy nga sangapulo nga babbalasang 10 virgins, ket sabtenda ti asawa alalaki. Dayjay 5 kunana nangikuyog da tilana da. Ket dayjay 5 ket sandangan nangikuyog iti
lanada. Dijay lanay jay, irepresentar na ti makunkuna nga Holy Spirit. Ijay versikulo 5, ini nga dagitoy nga babalasang ket or-orayenda tinubyo, ijay versikulo 5, ini nga rod nagbayag day dinubyo, nagdungsada amin ket nakaturog da. Dagitoy nga 10 variants, idi or-orayenda tinubyo nga umay, ket nakaturog da. Ije versikulo 5. Manipod iti dayjay, kakabsat, kayat nangasawen, nga iti church kakabsat ket adamit ti panagkapoy. Iti church. Yeah. Ipakpakita na lang nga iti iglesia nga agururay kini Apo Isos, adamit dagiti pagkurangan tayo. Amen. It represents as a whole. Okay. Ket inton umay ni Apo Isos, kakabsat, ket alaan na tayo na ijay langit, isunto na ita ti makunkun nga totally nga panakan anay tayo. Awanton ti pagkurangan tayo jay. Ngam while nga da tayo dito'y rabaw ti daga a human, adda ti panagkurang tayo ti panagsaw tayo. Adda ti panagkurang tayo ti panagtignay tayo. Nga magyaman tayo ta adda ni Apo Isos gapu ti grasya kin parabor na. Dagijay nga pagkurkurangan tayo ket litupan kin abungan iti Dios madaydayaw ti Apo. Nakaturog da dagitoy kunana di bersikulo 5. Okay. Idi nga rod day di nagbayag day di nobyo nagdungsada amin ket nakaturog da. Ijay English kunana, the bridegroom was delayed to come, they all drowsy and sleep. Nagdungsada na ket nakaturog da. Adda dagiti pagkurangan kin pagkapuyan tayo kakabsat. Okay. Ije versikulo ije Thessalonian kunak tadi. 1 Thessalonian chapter 5 verse 6. Itilikuran dagiti pagkurkurangan tayo, in advice ni Paul ket kunana. 1 Thessalonian 5 verse 6. Saan tayong rod ang maturog? Akas kadagiti daduma. No di ket agpuyat tayo. Ket managparbeng tayo kuma. Nana. Tikita niya, ni Pablo nagsurat dito, di kunana nga, handa nga yung baga nga, niya, saan kayo hana nga kinuna diyay, no di kat saan tayo, so nga inraman na ti bagina, diyay, saan tayo nga rod ang maturog, akas ka dagiti daduma. Dagito'y kat nakaturog da. Okay, kunak na tay, nga datayo, namati tayo kiniya po Diyos, ngam istil nga dadagiti pagkurangan tayo, iti Apo. Okay. Nga magyaman tayo, ta no kasano nga kaunag dagiti basol tayo kin pagkurkurangan tayo ti Dios. Noon unag kinalawlawa ti grasya ni Apo Dios nga mangarakop kada tayo iti tiyempo ti panagkapoy tayo pannaturog tayo nga na espirituan. Eje versikulo 7, 6 kunakma. Ngam ititinga ti rabi addamay sa apukaw. Ana.
ngam ititinga ti rabi addamay sa apukaw. Ije English, kaya't ko nga mapantayo jay, and at midnight a cry was heard. Okay. Dito'y Ilocano, pukaw ko na. Ngam no mapantayo jay English, cry ko na namay. Iso nga, dayjay nagsangit, kin nagpukaw, uno, nyay ko na tayo dyan. Kasla medyo addati pagdiferensyaan na niya. Tano kita antiyaw, sa bali di jay agsangit, kin sa bali lang jay agpukaw. Di ba? Yung moray pa ino kasta, this is a calling for attention. Ay. Iso nga alain na di jay attention tayo. Di ba? No adda napigsa ti pukaw na karuba tayo ko siya, alain na di attention tayo. Or agsangit nga bigla, alain na di attention tayo. So, di jay pukaw, ijay Ilocano, can cry kung ano ti English ket to get our attention. Okay. Kita ante, what is means by the midnight a cry for? Anya ti, kayat na nga sa uwan, di jay sangit, uno pukaw, iti tenga ti rabi kung na. So, tenga ti rabi detoy. Okay. So one, call for God's mercy. Alaan na, diyan makun ko na nga atensyon, ijay kaasi niya po Diyos. Okay. Amay paay kadatayaw. When no, pukaw nga alaan na ti atensyon tayo. Vice versa dayay. Okay. Eje Matthew 25 verse 45 ken 46. Okay. No. Is that 25, 46? Kita tayo man dyan, Lucano? 45, 46. No. 27. I think 27. Yes. 27. Kamali diay. 27. Matthew 27, verse 45, 46. Kaya't kung basahin ija English. Kuna na. Now from the 6th hour until the 9th hour, there was darkness over all the land. Di panakailan sa dayto ni Apo Isus. Di 6 hour di ay, kuna na kat alas 12. Tingati aldaw. And then di 9th hour, that is 3 p.m. So, verse 46, and about the 9th hour, Jesus cried out with a loud voice saying, Ili, Ili, lama sabachthani. That is my God, why have you forsaken me? Okay. Daytoy idinailansa ni Apo Isus, eje versikulo 45, nagsipnget ti 3 hours idinailansa, isuna. Okay? Idi nagpukaw. Okay. Daytoy. Ket iso dayay panakapigis. Dayay makunkuna nga bengbeng ije templo iri. So kunana 3 hours for verse 45 nga nagsipnget. Ya, tidaga kunana. Idi ni Apo Isus nga nailansa ket nagpukaw. Okay. Iso nga nagsangit ni Apo Isus di verse 46. Ititengang nasipngait, nagpukaw, ket nagsangit ni Apo Isus. Nga kuna na ama apay na ibayan na. Kakabsat, daytoy ket that is the reflection
dayjay kasasaad ti kinaman nagbasol tayo at tao, nga inawit ni Apo Isos ijay cross. Kakabsat. Isot ka po na, nga daytoy ket isot ti pukaw ti tenga. So nga, ijay teksto tayo, iti tenga ti rabi adda pukaw. Niya? So nga kunak tatay, tikayat na nga sawan dayto nga pukaw iti tenga ti rabi ti nasipngit. Okay. Ket may sa paset timbaga tayo sulujay isudiyay call for God's mercy. Datayo, pukpukawan na tayo iti Diyos, gaputa, kayat na tayo nga isalakan. Kayat na tayo nga niya aunin. Ti kinasipngat ti panagbiag tayo. Ket isalakan na tayo. Madaydayaw ti Apo. Ket ni Apo Isos, nagsangit, amay paay kada tayo, tapno magunudan tayo, ti panakaisalakan, madaydayaw iti Diyos. Saan lang nga dayta? Okay? Saan lang na dayta? Ngam iti tengat rebe at damay sapukaw. Akon kunana, adtoy tinobyo, rumwar kayo asumabat ken kuana. Okay. Number 2 is call for revival and preparation for second coming of Christ. Isu ti pukaw ti pannakaring, nakaturog na dagitoy. Ngam ititenga ti rabi ada pukaw. Ya? Pukaw, gaputa nakaturog da, ada pukaw, nga dayta nga pukaw ti pannakariing dagiti maturog. Okay. Kakabsat, kunak tatay, ti church adda panagkapoy na. Mabalin nga maturog tayo, si bibiyag tayo ti pisikal. Ngam spiritually nakaturog tayo. Masapol tayo ti revival, panakariing. Ket daytoy kakabsat, iso ti pukaw ti panakariing. Panakariing amay paay ti isasabit tayo kini Apo Isos. Ulitek ko na ngam ititenga terabi adda may sapukaw. Akon kunana adtoy tinubyo. Ginubyo ijewan sa bali ni Apo Isos. Rumwar kayo asumabet kin kuana. Okay. Daytoy mararamid nga naaramid adakkel nga pandemic tintero nga lubong. Alaan tayo daytoy nga preparation, panagsagana tayo. Daytoy umay ni Apo Isos. Apan nangala ti iglesia na. No sikakat namati ka kini Apo Isos, no sikakat inawat mo ni Apo Isos sa manubot kin mangisalakan mo, indaton mo tibiyag mo kin kuana, may saka apasait kin kamkameng ni Apo Isos. Madaydayaw tinapatag anagan ti Apo, akas kuna ni Pablo, ijay umuna nga Korinto Kapitulo 12, tati bagi ni Kristo kunana ijay adu dagiti kamkameng na. Isot gapon na nga datayo, okay, pasit tayo ti bagi ni Kristo. Okay. Hamo nga mabalin nga kuna nga siyakit nya iglesia ni Kristo. Ngam ti kuna tayo siyakit pasit nak ti bagi ni Kristo. Madaydayaw ti Apo. Okay. So, second one is, di umuna, dayjay pukaw ti rabi, that is called for God's mercy. Secondly is, that is called for revival and preparation for second coming of Christ. Ijay Romans chapter 13, verse 11 to 13. Basahag jay Lucano, kastoy ko na ni Pablo. Ket daytoy idinto nga ammo tayo,
ti pannawen nga iso ti oras a panagriing tayo iti turog. Ta ita, ti pannakaisalakan tayo as asidigen ngem ididamo anamati tayo. Kaya't nga sa uwan kakabsat ni Pablo, dahil jay panang paspasungad kin panguray tayo kini Apo Isos. Dahil jay napagnaan tayo nga tawtawain, as asidigen ti masangwanan, ngem tinalikudan tayo. Kakabsat tinabayagan nga inkas kasabada day ta Jesus nga umay, nga manipod pa idi gana kadagit yung alaldaw. Ubingat pa idi. Iso pa lang nga may kaskasabada ita. Nga magyaman tayo kakabsat, haan nga iso dayjay ti rason nga saan nga pudno. Nga magyaman tayo ta isot pa nang iprepara tayo dagiti biyag tayo. Kunak tatay, ada dagiti tiyempo nga nagkapuyak. Nagkapoy kayo. Nagkapoy tayo, amin. Nga magyaman tayo kakabsat. Madaydayo tinapateg anagan iti Apo. Taada pukaw ti panagriing. Pukaw ti panagsagana. Pukaw ti ayab ti panagserbay. Da kayo nga sanpay ngagserserbay. Daytoy ti may paay kada tayo amain. Ituloy ko. Tirabi lumabasen ko na di versikulo 12. Okay. Tirabi lumabasen. Ket umasidag ti bigat. Iwagsak tayong rod. Dagiter aramid ti sipnget. Ket ikapit tayo ti igam ti lawag. Ti kada tayo ti kasipngetan. Kaya't nasawan no adda tayo iti panagbiag ti saan amay kari, kiniya po Diyos, nayari nga datayo ti tenga, ti kasipngetan. Kakabsat, nga madapukaw, ti pukaw ti panakaisalakan, kadagiti sanpay anay salakan. Ti pukaw ti panakariing, kadagiti may ti panagkapoy. Ti pukaw kakabsat, ti kaasi ti Diyos, kada tayo kakabsat, nga sanpay nga nayangkla ti biyag na. Isu da ito'y timinsay amay paay kada tayo. Tapno ti kasta, sakbay nga umay, dayjay nobyo awan sabali no saan nga niya po Isus. Tay tiday tanto nga tiyempo, ti gloria, langit ngayon sagana ti Diyos, may raman tayo ito, itiday tanga Buddha. Madaydayaw ti Apo. Praise the name of the Lord. Mapantayo jay versikulo 8. Hingga na to Jes. Ket dagiti nampang kinunada kadagiti manakam. Ikan na kami tilanayo. Tadagiti pagsilawan mi may dipdan. Ngam dagiti manakam simong batda akun kunada. Tapno di agkurang ti may paay kada kayo, kin kada kami, in kayo kadagiti aglako, ket gumatang kayo ti may paay kada kayo. Okay. Kita niyo ha? Idi adda ti pukaw tinga ti rabi. Ay ket di bimangon da. May depen dagiti silaw da, dagitoy nga naampang kunana jay versikulo 8. Isu nga gapot na may dep ti silaw dan, niya? Naday kanda kami man ti lanayo, kunada di versikulo 9. Dumaw-dawat na kadagiti manakam. Ngam kunada dagiti manakam, kunada in kayo gumatang. Ta, ti adda kada kami, omdas nga para kada kami. Kita niyo na dia? Okay? Pampanunutin niyo, salvation we cannot buy. And the Holy Spirit, we cannot buy. Hantayo nga mabalin nga gatangain. Ti Espiritu, wano ti lana, iti dayta nga paset, nga daw dawaten dagiti naampang, iso ti lana.
Ngam kunak tatay, hantayo nga mabalin nga gatangin. Kita hantayaw. Adda dagiti opat. Akayat ko nga makita tayo iti daytoy nga parable. Okay? Iso jay lamp, light, pagsilawan, lawag, uno, nya diay, fire, uno, light, kung natin man dyan, nagrigat no doon dumay jay sa bali nga panakaikwan, Lucano na. The oil and vessels. Okay. So, the lamp represent the word of God. Okay. And the light, it is a symbol of truth. And the oil is not only use, or what we call that, not only a represent of the Holy Spirit, but oil, ijay makon ko na nga, literal, the oil is used for anointing and used for medicine. So, to so sarinda ide. So, nga kitaan tayo. Tanya. Eja Psalms chapter 19, 119 ko nakade, verse 105. Kunana dito, tisom, tisilaw ang mangidalan kanyak. Diyay, Good News version. Dito, tisom, tisilaw ang mangidalan kanyak. May sa alawag, iti dana apag naak. Na. Dito'y King James Ilocano version ko na tisaom pagsilawan kadagiti saksakak ket silaw iti danak. So dayay kakabsat, iso nga ti simbolo ti pagsilawan iso ti sao ti Dios. Iso ti mangsilaw kadagiti dalan tayo. Apantay mo jay Proverbs chapter 6 verse 23. For the commandments is a lamp, and the law a light. Reproofs of instruction are the way of life. Tati pagbilinan iso ti pagsilawan. Kat tilintag iso ti silaw. Kat dagiti panangtubngar ti sursuro isuda ti dalan ti biag. Madaydayaw ti apo. Okay. The Holy Spirit, John chapter 6 verse 63. Kunana di English. It is the Spirit who gives life. The flesh profits nothing. The words that I speak to you are spirit and they are life. Kunana diyo muna pasit, the Spirit, kunana, who gives life. Ti Espiritu ti mangted ti biag. Ti lasag awan ti maitid na. Dagiti sao, ngayon saok kada kayo, Espiritu da ken biag. Okay. Kung nagtatay nga ti oil, inususar da idi nga agas. Ken mayarig nga kasmay sa nga medisina nga mangagas ka dagiti tattao. Iso nga, Lucas chapter 10 verse 34, dijay Good Samaritan, okay? Kahit iso tinang ngilot na, nangagas na, dijay tao nga natulisan. Okay. Santiago, James chapter 5 verse 14, yeah? Prayer for anointing. Dijay masaksakit, kung na masaksakit kada kayo, kung na mangala kayo tilana, kung na katsapsapuan nyo. Okay. Kahit ikararagyo, dayta, kit magasan, babaen ti pamati. Daydayaw ti apo, iso nga, ti oil, representar na ti Holy Spirit. Ti oil, ije Old Testament time, iso dagiti nang anointar na, kadagiti papadi. Nga, agbalin,
nga ag-survey iti unag ti templo. Iso ti panganuintarda kadagiti ar-ari nga maisaad nga agturay. Okay. Ken iso ti pananganuintarda kadagiti instrumento nga kasla kadagitoy usarin tayo ita. Okay? Isot gapuna kakabsat kasta ti panakailadawan ti makunkuna nga oil. Okay. So, kitaan tayo. Hanlang nga dayay, jay makunkuna nga vessels, okay? Dito'y Acts chapter 9 verse 15, but the Lord said to him, okay, imbaga niya po Diyos kini Ananias, go, for he is a chosen vessels of mine to bear my name before Gentiles, kings, and the children of Israel. Ni Apostol Pablo, idi inayaban ti Diyos. Okay. Iso na kahit napili, kunana, pilyek, kunana, ti Diyos. Ngagbalin nga baso, bisel, agbalin nga baso, nga para kanyak, mang ngawit itinagan ko, tapno ikasabana. Kakabsat, datayo, nga namati kiniya po Diyos, nayarig tayo ti baso, nga paginuman, dagiti tattao. Ti maysa nga pastor, anay daton ti biyag na, ang mga kasaba. Nayarig ti maysa nga baso, nga paginuman anay espirituan. Ket uray kada kayo kakabsat, basta namati kiniya po Diyos, nayarig tayo ti baso anadalos, nga ti siya sinuman nga mangusar nga ginom kada tayo anay espirituan. Agbalin tayo nga blessing, kadagiti sabsabali, daydayaw ti apaw. Isot gapuna kakabsat, nga idi, nga dagitoy nga sangapulo, nga dagitoy nga sangapulo ababalas ang 10 virgins. E di versikulo 4, kakabsat, idagitoy manakam kunanangam, dagiti manakam nang ikuyog da tilana da, kadagiti baso da, agraman kadagiti pagsilawan da, adda baso nga kunanay jay. Ijay English kunana vessels, ijay versikulo 3, dagiti nampang, inala da di pagsilawan da, ngam handangan nang ikuyog ti, lana da. So, gapuna kakabsat, ti sao nga vessels ditoy represent our hearts or our life as a whole. Ti biyag tayo nga si bubukal akas maysa a Kristiyano kinamati kiniya po Diyos. Madaydayaw ti apo. Di versikulo 10, kakabsat, ituloy tayo. Ket idi napandagim matang dimteng ti asawa. Kaya niya, ket idi napandagim matang dimteng ti asawa. Kunanayay. Okay. So, digay makunkun nga foolish virgins, they went to buy, meaning they are not expected that the bridegroom is coming at the time. So, kaya't nga sa wine, pimanaw da. Niya. Pimanaw da, ijay presensya iti apo. Pimanaw da. Kakabsat, no da tayo kat namati tayo kini apo Diyos. Kat adapan nawan nga pimanaw tayo, gundaway tayo tatanga agsubli. Daydayaw ti apo. Kitaan niyo ha? Pananakit idi napandagim matang dimteng ti asawa. Iso nga, sapay kumatano umay ti apo, adda tayo. Ije presensya ti Diyos. Kahit dagiti adda ang nakasagana, kunana. Simrekda akimuyog kinkwana iti pagbudaan. Okay. Simrekda akimuyog kinkwana iti pagbudaan. Kitaan tayo dyan. Dito'y kakabsat,
At dati, may nga paset nga, hantay nga makita ditoy, nga kas ija impresentak nga upat, ija lamp, light, oil, kin vessels, diya makunkun na nga wedding garments. Okay. Diya wedding garments. So, gaputa da ito'y kat makunkun na nga Buddha, okay? Ijay Revelation chapter 19 verse 8 to 9, kunana ditoy. Kitaan tayo diyan makunkun na nga wedding garments, diye kawis ti makibuda. Ket naipay kinkwa ti panagkawis na, itilupot analapat kinpuraw, na sileng kin natarnaw. Tatilupot analapat apuraw, iso dagiti aramid analintag dagiti sa santaw. Ket iso kinuna agsurat ka, iti pangrabii apagbudaan, ti kordero, ket kinunana kaniya, dagitoy napudnuda asasao ti Dios. Ije versikulo 8 kunana, kawis apuraw. Ti kawis apuraw, representar na, it present the purity, ti kinatarnaw, nya kinasinaw, kakabsat. Iso nga ti kawis, kakabsat, ti makibuda, ket iso di kawis, apuraw, ken natarnaw. Ijay Matthew 22, no jak agkamali, di pangarig ti Buda ijay, idinayaban da amin dagiti nawis, ti ababa nga istorya, at da ijay ti saan nga nagkawis, ti kawis ti makibuda. Ket kuna ti are pungonyo da ita, kuna na ket itapwak yu ijay, kuna na, ruar. Kaya't nangaroon nga sa uwain, adda ti kawis tayo, amasapol nga usarin tayo, ti makunkuna nga makibuda madaydayaw iti napateg anagan iti apaw. Kitaan tayo pa ditoy, kakabsat, kunana jay utsaw. Yes, ituloy tayo. Ket idi napandagi matang dimteng ti asawa ket dagiti adda anakasagana simrekda akimoy kinkwana iti pagbudaan ket ti ruangan napunitan. Kunana, ti iumay ni Apo Isos, ti second coming, mayarig iti aldaw ti panawin ni Noe. Okay. Kunana iti 24, versikulo 38. Takas ka dagiti aldaw nga kasangwanan ti Leos. Okay. Ije versikulo 37, kunakmat. Ket kas ka dagiti aldaw ni Noe, kastanto to'y anak ti tao. Kaslanto di umay. Okay. Iti panawin ti Leos, nga awan ti makaamaw. Okay. Ket dagiti tattao gragragsak dangam idi imay ti Leosain, handa nga naawatan, nga dayjay nga tsimpo, ket iso ti panakaaramid, di imbaga ni Noe. Kita niya, idi simrek da amin dagituyain, nya amin nga imbaga ni Apo Dios instruction na. Genesis chapter 7 verse 16, ijay kakabsat, idi nga naarami din ti Leos ket napanaminin dagiti tattao, ijay uneg ti daong, nya, kunana ijay ti Dios rinipkan na, ti ima na, ti daong. Kakabsat, addan tungarod ti panaka rikep. Ti makunkuna nga panangawis ni Apo Dios kadagiti tattao. Addan tungarod ti tsimpo nga iti kastoy nga aramidin tayo nga panakaikas kasabat ti siyaw ti Dios. Maripkan nga raw ti tsimpon to ti panakaisalakan iti tao. Tatatad dapay gundaway tayo kakabsat king gagayam. Agtuloy tayo nga agsurvey kinkwana. Versikulo 11, kindusay. Idi imay miten dagiti daduma babalasang nga agkunkuna apo-apo. Ilokatan na kami. Ngam simong batket kinunana pudno ko na kadayaw,
san kayo nga am mo. Di Matthew 7:21, ijay kunana nga apo-apo, ilukatan na kamay. Kunana ito'y kakabsat, saan at itong galmay sangag kunakanyak, apo-apo, somrekto iti pagaryan ti langit. Nudikat ti mga ramid ti pagaryan ni amak nga adda sa dilangit. Adunto dagiti agkunkunakanyak, iti dayjay nga, apo-apo san kami aya, anagpadto itinagan mo. Kat itinagan mo, pinarwar mi dagiti sero. Kat itinagan mo, nagaramid kami kadagiti ado adat datlag. Mao di nga versikulo 23. Kat siyak ipalgak kuntukod akwada. Uray ka no di kay am mo. Umadayo kayo kanyak da kayo nga agar aramid itidakis. Kakabsat kinyagayem, itidaytoy nga oras adumdumngag. Masapol nga datayo, agsaga na tayo. Ijay kunana di versikulo 7:21 ti Mateo. Kunana di saan nga amin nga kunakit apo-apo kat sumrek. Isu nga dagitoy idi may datugtugtugan dati ruangan. Apo ilukatan na kami. Kit kunana tinobyo, umadayo kayo kanyak san kayo nga mamaw. Kakabsat king gagayam, di versikulo 3 si Maudi kunana, agsalukag kayong raod. Agsalukag kayong raod. Munadag iti lalakay kin babakit, imang mangag ko iday. Ti makaturog makamukat, ti agsalukag agbiag. Ti daytoy nga gundaway kakabsat king gagayam. Igunan-gunan iti apo. Ti panagsalukag tayo nga agserbe, kinkwana. Ti panagbiag tayo nga agserbe, agsagana tayo. Taditay ammo, ti oras kinkimpo, ti umay, ti apo tayo. Dahito iti minsay ti biyag, kit niya po Diyos, bendisyonan na tayo. Amen. Praise God. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Nu kayat mo't mapan langit ngagnam ay Yes. iti basul panawa tapno awan tut pagkurangan Yes, Lord. into numay ni patay agbabawi kayo tanarigat ti matay di agsarday ni Jesus nga mauawang umawag wen umawag apayagtagtakan umawawang agpardas ka taingkan taamangan kit di numaladaw ka ket makauna ipatay agbabawi kayo tanarigat di matay riyak sarday ni Jesus nga mauawa umawag wen umawa. Kakabsat kinyagayem. Itod niya po Diyos, tigundaway tayo. Apan nangisagana, tibiyag tayo.
Saan nga ang angaw? Ngano datayo una ti Biblia. Anak kabot-boteng ti matnag, kadagitim ima ti Dios as ibibiyag. Kung daway tayo kapsak hingayam, tapno mapantayo, agserbi tayo kinkwana. Ti amin na banbanag na tirabaw ti dagama po kauda. Ngim ti saok kunan ti apo hanto nga bumurong. Madadayaw ti apo. Di ka agmayeng ti tiyempo lumabas, kas asok nga agpukaw. Ni patay umay tuken kat madaras, ala daw ka umay ka. Ayat na kaskas daaw launay, si kantut may salakan. Uray numan nagbasul ka nuing ka, ti pakawan yawat na agbabawi kayo. Tanarigat ti matay, di agsarday ni Jesus nga mawawang. Umawag kwen, umawag. Manakabalin kinaasyo na nga Diyos. Bendisyonam dagiti tattao apo tintero nga lubong. Idiklarami ti panakaisalakan ti tao. Dagiti agsapsapol apo ti ragsak ti biyag. Masarakan da ka kumapo Isos, tatital na nga yayayab mo, iso ti pudno atal na ti biyag. Dagiti tattao nga agsagsagaba apo, kapo ka dagiti sakit kinrigat iti daytoy apo, kaputi basol. Magyaman kami tadda Jesus, nga iso nga natay ije cross. Tapno ti suami na mamati, kinkwa na madaan ti biyag nga agnanayon. Gyaman kami ti pukaw, ti panakaisalakan. Gyaman kami ti gundaway, apo, ti panakay kasabat isaw. Agyaman kami apo Dios, tadda Dios, nga iso anapnuan ti kinaanos, kinapnuan ti ayat. Dawatin mi apo nga bendesyonam kat itud mo ti talna ti siya nga lubungan. Agasam apo ti dagami apo. Agasam apo Dios, nagiti amin nga anayon mi. Yaman kami apo ken kakatulungan na kami ugan. Sikati Diyos mi takin ti agnanayon nga wan ti patinggana. Amen. Thank you, Lord. Kantahan tayo ti doxologia. Praise God. Praise the name of the Lord. Ti ama ken ti anak tuma, ken ti Espiritu liliwag, dayawek na ipangrunang. Ti langit ken ti dagat. Amen. Yaman kami ti ayat unay ti Diyos Ama, ti parabor ni Apo tayo nga Isu Kristo, ti panangidalan panangisuro ti nasantuan nga Espiritu, dagito at allo a persona ti may nga Diyos, agtayong kumakada tayo, manipod nga oras, hingga na ti agnanayon. Amen.
Give me all my life, give me burning. Give me all my life, my praise. Give me all in my life, keep me burning. Keep me burning till the break of day. Sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the King of Kings. Sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the King. Give me all in my life, give me burning. Give me all in my life, my praise. Give me all in my life, give me burning. Keep me burning till the break of day. Sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the King of Kings. Sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the King. Sing it very soon. Soon and very soon, we are going to see the King. Soon and very soon, we are going to see the King. Soon and very soon, we are going to see the King. Hallelujah, hallelujah, we are going to see the King. No more crying there, we are going to see the King. No more crying there, we are going to see the King. No more crying there, we are going to see the King. Hallelujah, hallelujah, we are going to see the King. No more crying there, we are going to see the King. No more crying there, we are going to see the King. No more crying there, we are going to see the King. Hallelujah, hallelujah, we are going to see the King. Hallelujah, hallelujah, we are going to see the King. Agsasarang tayo tuwichay. Jerwangan pinapintas sa siyudad, intundong teng, tiyak sapa, kadagiti aminan ay Salakan ang mga nanagresanto into lumay tiyapon at andang kalarado kadagiti sa santo agsasara tayo tuwichay jerwangan tinapintas sa siyudad tunano intundong teng tiyak sapa kadagiti aminan ay salakan itiday tanto nga aldaw ada aktu metijay no kayat nakasaraken agsagana kaitan amen agsasarang tayo tuwichay jerwangan tinapintas sa siyudad ng tunano intundong teng tiyak sapa kadagiti aminan ay salakan saan yung nga itungtungkwa tingin kay panagsagana kung daw ay aminita saan tumaramdaman ang
tayo isutakal, no ti Diyos kay denggen. Saan yu apachen, dusain kay lakamen, agsasara, tay tuwi jay, derwangang tinapintas sa siyudad, intundong te, tiyak sa pa, kadagiti amin anay salaka. Hallelujah, agsasara, tay tuwi jay, derwangang tinapintas sa siyudad, intundong te, tiyak sa pa, kadagiti amin anay salaka. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Yeah, agsasarak tayo ito'y chay. Amen. Amen. Hallelujah. See you again Praise the tomorrow. name of the Lord. Praise Hallelujah. God. See you